Estas son las mujeres de la serranía. Bueno, he venido buenos días. Buenos días. Gracias, gracias por haber venido. Bueno, la verdad es que me lo ha dicho la delegada del gobierno. Hoy es el Día Internacional de las Mujeres Rurales, pero soy de la serranía, ¿no? Sí, de algunas, completamente. Todo esto es un intercambio entre mujeres mayores, gente joven, que han ido entrelazando. Es un proyecto que nace, como ya nace en Alcublas, como algo muy local. Las mujeres de allí trabajamos sobre temas relacionados con la mujer, maternidad, condición familiar. Que no se pierdan determinadas, ¿verdad?, artes y cuestiones, y aprovechar eso para hacer un puente. La forma hexagonal es la forma de la condena. La abeja que trabaja en equipo, el animal. Nosotros somos pequeñas abejas que trabajamos con un común. Y luego los colores, bueno, el rosa, lila, es la flor del almendro, ¿no? El cultivo que marca el azules del mar Mediterráneo.